Selamat pagi. Nyadi pagi tu kita deka muji, kita deka nyembah Tuhan. Taja pa kitai enda bekumpul ba gereja tang kitai dalam rumah Tuhan. Amen. Aram kita muji Tuhan, kita mai lagu Penguntung Ku Besai. Penguntung ku besai laban Jesus iya ku. Aku enda takut taja mayuh penguji. Alun gelombang serta dunya berenyang. Aku enda takut laban Jesus serta ku. Amai, amai, penguntung ku besai. Amai, amai, penguntung ku besai. Amai, amai, penguntung ku besai. Laban ku bempu Yesus nyadi penguntung besai. Laban ku bempu Yesus nyadi penguntung besai. Laban ku bempu Yesus nyadi penguntung besai. Datai lagu sembah kitai nya pertolongan Tuhan dalam hidup kitai. Meskipun aku mengerti apa yang ku alami, namun ku yakin Tuhan punya rancangan terbaik. Meskipun Meskipun tak ku mengerti apa yang ku alami, namun ku yakin Tuhan punya rancangan terbaik. Pertolonganku datang darimu, Yesus yang ku percaya, yang tak mungkin bagiku, semua mungkin bagimu. Hanya Engkaulah jawaban hidupku. Yang tak pernah ku lihat dan tak pernah ku fikirkan. Itu yang Kau sediakan bagiku. Itu yang Kau sediakan bagiku. Selamat pagi ngagai kita semua baka ke pagi tu mega kita meri terima kasih ngagai Tuhan laban Tuhan nya tetap badas Tuhan nya manah nyadi pagi tu aku deka meransang kitai enggau jaku Tuhan nyadi aku deka mai kitai macha jaku Tuhan ba Hebrew pasal 12 kitai meda ayat keterubah. Baka tu munyi iya, Nya alai, laban kitai dikelingi mayuh amat saksi, aram kitai mega muai semua utai ti berat ti nating kitai, enggau dosa ti balat lekat ba kitai, lalu awakka kitai belanda enggau ati ti liat dalam lumba kitai. Nyadi pagi tu menyadi aku deka mai kitai belajar siti tema, iya nya Anembiak Tuhan Jesus ti manah sereta. Ngasi. Nyadi, tuju Rasul Paulus nulis surat tu ngagai orang di Hebrew kena ngeringka pengarap orang di Hebrew ngambika sida iya enda ngelekaka dirempu ari pengarap ti udah dipegai sida iya ngelama tu. Taja pen mayuh macham penanggul ti datai nuntung sida iya, nyadi Rasul Paulus awak ka awak sida tetap meruan bepanggai aba Tuhan siku aja. Nyadi sebedau nya menyadi aku deka mai kitai enggau leka jaku eklisia. Nama reti leka jaku eklisia? Elkesia ngembuan reti iya nya siti perkumpulan orang-orang ti dikangauka ti dikangauka Tuhan ari dunya pemetang ngagai dunya ngagai dunya penampak. Nyadi puji Tuhan menyadi laban semua kitai udah dikangauka Tuhan. Ari dunya pemetang ngagai dunya penampak. Nyadi diatu kitai dikumbai anak-anak Tuhan. Diatu kitai mega dikumbai anak-anak penampak. Nama kebuah? Laban Kristus udah di dalam pengidup kitai. Nyadi pulai kitai ngagai tema tauka jaku Tuhan ti dipelajar kitai ke baka baka ke pagi tu mega. Nama kebuah kitai nyadi anembiak Tuhan ti manah sereta ngasi? Nyadi keterubah laban kitai mayuh saksi. Nundaka ataupun jaku Tuhan ti dipeda kitai ba ayat ti keterubah tadi. Nyadi enti kitai beratika pengidup kitai menyadi, bisi bisi empat iku orang ti balat amat ngemataka kitai lebuh kitai udah nerima Tuhan. Nyadi keterubah iya nya Tuhan. Nyadi kedua menyadi mensia, nyadi ketiga malaikat Tuhan, nyadi keempat iya nya antu. Nyadi, enggi kitai ti udah nemu tau kitai ti udah ngelala Tuhan nyadi, kitai enda tau enda nemu kitai tu tadi anak Tuhan. Anang kitai baka jelu ku balik. Nemu kita jelu ku balik nyadi, jelu ku balik enti iya inggap ba daun ti merah, iya deka bebalik nyadi merah. Enti inggap ba daun ti biru, ku balik nya. Deka nyadi biru. Reti nya menyadi, enti kitai begulai enggau orang ti bedau nemu Tuhan, enti kitai begulai enggau orang ti bedau ngelala Tuhan, nyadi pendiau pengidup orang ti munyi ke disebut aku baka ke balik nya menyadi deka nitihka gaya orang ti bisi begulai enggau iya. Nyadi kitai enda baka nya kitai. Laban kitai tu anak Tuhan, nyadi kitai tu tadi enda ulih baka jelu ke balik kitai. Nyadi enti kitai meda di dalam 2 Korintus pasal 3 ayat 2 ngagai 3. Nyadi Rasul Paulus ngumbai kitai tu tadi baka siti surat kirum ti patut ditemu tauka patut dibacha orang mayuh. Nyadi enti pendiau kitai manah menyadi, nyadi orang deka muji kitai, nyadi orang mega deka uhh nama nama nya nyadi berekat. Ari segi pendiau kitai ti manah ti nyadi chuan teladan ngagai orang bukai mega. Nyadi orang nyadi orang deka nyebut baka tu. Ku iya berunding baka tu, suba pendiau iya enda enda baka tu tang udah iya ngelala Tuhan jadi pendiau iya udah berubah. Reti nya menyadi nuan uhh nyadi siti surat ti manah ti perlu dibacha orang bukai ti patut nyadi berekat mega. Nyadi enti kitai meda dalam jaku dalam pasal 15, kitai meda ayat 3 ngagai 11, Allah Taala mega meda kitai. Nya alai, lebuh kitai nemu Allah Taala meda kitai, nyadi kitai enda tau enda nangika Tuhan ba semua pengawa kitai. Nyadi kitai enda ulih ngereja pengawa ti enda ngelantangka ati Tuhan. Reti nya menyadi, jadi kitai patut taluk bebasaka Tuhan, nangika Tuhan dalam pengarap tauka nyadi pengidup kitai mega. Nyadi kedua, kitai enda tau enda muai semua penanggul nitihka jaku Tuhan ti dipeda kitai ba ayat keterubah tadi. Nyadi siti penanggul ti balat nuntung kitai orang pechaya ke diatu iya nya, iya nya kitai bisi pengelama amat kitai macha jaku Tuhan. Diatu chukup senang mega. Jaku Tuhan mega ulih dibacha kitai nengah telefon ti bisi ba kitai. Ukai semina nya aja, kitai mega bisi bup. Ti bisi dipeda kitai. Nya alai kitai anang kitai uhh anang kitai lembau macha buku Tuhan, eh jaku Tuhan. Laban roh ti jai iya nengka ulih iya ngelembauka kitai ngambika kitai ti nemu macha jaku Tuhan enggai macha jaku Tuhan. Tu masalah ti patut dipeda kitai. Nyadi sekeda mega menyadi orang enda entu bepenemu. Nyadi kala kitai ninga orang nguna uhh Bup Kudus tauka jaku Tuhan tu nyadika jimat sida iya. Tu udah enda betul tu. Tu udah enda betul, nyadi Bup Kudus tu tauka Jaku Tuhan tu ukai nyadi ke jimat tang perlu dibacha kitai besehari-sehari dalam pengidup kitai. Di dalam Masmur 119 ayat 105, Jaku Tuhan tu nyadi kelalau nyadi ke tenggau pengidup kitai mensia mega. Nyadi enti Jaku Tuhan tu bisi dalam ati kitai, kitai enda akan sesat dalam pengidup kitai. Enti Jaku Tuhan tu bisi dikumbuan kitai, kitai enda mudah lari ari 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 pemendar Jaku Tuhan taja ari pemendar Jaku Tuhan tu taja pun mayuh macham ajaran ti benung nyadi tauka ajaran ti didinga kitai ari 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 orang bukai ti enda bepanggai ba Tuhan tang kitai patut nemu laban kitai bisi Jaku Tuhan tu nyadika penegap ba pengarap kitai mega. Nyadi, menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, Tuhan Jesus. Penanggul ti kedua ti perlu diperatika kitai ba pengidup kitai ke diatu, kitai enda tau enda iya nya penanggul ti kedua ti perlu ditemu kitai patut patut dibuai kitai iya nya buruk besampi. Tu penanggul ti kedua ti nyadi ba kitai orang Kristian ditu. Taja pen kitai nemu besampi tang kitai Ngaga lebuh buruk besampi. Nyadi aku selalu ninga aku lebuh maya orang bejalai baik nya ka kumai iya enda besampi mega ataupun iya makai mega iya iya mega terus makai tauka enda ingat ka besampi. Nyadi tu utai ti enda tu utai ti patut ditemu kitai mega. Sepatut kitai ngemeratka pengawa besampi laban kitai nemu Tuhan sigi rindu ninga anembiak besampi. Tuhan siga rindu ninga anembiak iya bisi komunikasi ti chukup badas enggau enggau Tuhan mega. Nyadi sampi tu enda ulih enda ulih dikenggai kitai. Ti kitai meda dalam ti kitai meda ba jaku Tuhan dalam keempat Injil madahka Tuhan Jesus nya iya ngemeratka pengawa besampi. Nya alai kitai mega patut ngemeratka pengawa besampi ngambika kitai uhh Terus nama nama nya kering kuat da pengarap kitai ti kitai selalu berandau enggau Tuhan dalam sampi kitai. Nyadi ketiga, seterus nya menyadi uhh kitai enda tau enda muai semua dosa ti malut kitai. Kitai meda tu ayat ke satu mega ti kitai deka nyadi anak nembiak Tuhan ti ngasi tauka badas. Kitai enda tau enda muai semua dosa ti malut kitai menyadi. Kadang-kadang kitai enda sedar dosa benung bekereja ba kitai. Nyadi enti kitai meda uhh mensia ti bisi kemaya ditu mega taja pen iya ngaku diri empu udah percaya ka Tuhan. Nyadi siti utai ti atau ke dua pekara ti agi nanchang pengidup orang Kristian diatu. Nyadi keterubah uhh kitai meda uhh orang Kristian diatu ba iya di bandar tauka ba rumah panjai balat amat ngemeratka pengawa nginsap tauka ngirup mega. Kitai meda tu utai ti patut diseliahka kitai. Enti kitai agi ditanchang roh nginsap, enti kitai agi ditanchang roh ngirup, kitai kitai sigi enda ulih kitai mansa da pengarap. Nama kubah? Laban tu tau ngeribat pengarap kitai. Lebih agi mega uhh kitai nemu tubuh kitai tu tempat Roh Kudus Tuhan diau lalu Tuhan enda ngemendarka kitai ngamahka tubuh kitai tu mega. Nyadi nya alai menyadi ngunaka ulih kitai muai semua utai ti tau nyadika penanggul ngeribat pengarap kitai mega. Nyadi enti kitai meda jaku tu dalam John pasal 11, 43 enggau 44, leka jaku ti patut dipeda kitai Tuhan Jesus bejaku ngagai alai sida, Buka balut nya. Awak ke bejalai, ku Tuhan Jesus, laban enggai nyadi Lazarus bejalai enti balut apin tauka bedau dibuka nya. Nyadi tu utai ti perlu ditemu kitai. Nyadi kitai perlu muka Utai ti agi malut runding pikir kitai. Anang malu kitai madah ke utai ngagai Tuhan nyadi. Kitai perlu muka segala utai ti bisi dalam ati kitai ti ti tau ti ngasuh kitai enda ulih mansang dalam pengarap kitai. Nyadi iya ke penudi endal kitai iya ke iya ke keempat menyadi kitai enda tau enda belumba enggau ati ti ransing. Nitihka jaku Tuhan dipeda kitai ayat ke terubah tadi, kitai enda tau enda belumba enggau ati ti ransing. Aku nanya kitai semua, sapa kala belumba dalam jarak ti jauh nyadi? Tentu kitai kala belumba. Tang sebedau kitai ngambi bagi dalam pengawa belumba, kitai enda tau enda bisi disiplin kediri empu kitai. Enti ulih jam lima pagi kitai mesti nurun ke padang, kitai ngelatih diri empu ngambika lebuh maya kitai belumba. Kitai ulih tan. Taja pen nya dalam lumba ti jarak jauh mega. Nyadi tuju kitai deka ngambi bagi dalam pengawa belumba tu laban kitai deka ngulihka perais laban kitai deka deka ngulihka utai ti deka diberi orang ti nyadika perais di lebuh maya kitai menang dalam dalam belumba kitai menyadi. Nyadi diatu menyadi kitai benung belumba di dalam pengarap kitai. Kitai enda sedar kitai diatu benung belumba dalam pengarap kitai mega. Nama tuju kitai belumba laban kitai deka bulih semaya ti diberi Allah Taala. Nya alai lebuh kitai belumba di pengarap kitai, kitai enda tau enda enggau ati ti talukka Tuhan. Kitai enda tau enda enggau ati ti nangika Tuhan kitai lebuh kitai belumba. Nya alai, kitai enda perlu ninga jaku kelesai orang lebuh maya kitai datai lebuh maya kitai belumba enggau Tuhan. Kitai enda ibuh ninga jaku kelesai orang, kitai enda ibuh ninga jaku bantah orang, jaku tenah orang lebuh maya kitai belumba enggau Tuhan. Tu siti cabaran ti perlu ditempuh kitai. Lebuh kitai deka datai ngagai Tuhan, baikka nya jaku tenah, jaku kelesai orang ngagai kitai ti perechayaka Tuhan. Nyadi, lebuh maya kitai ulih ngenatka diri empu ari cabaran ti balat untung baka tu, kitai deka bulih perais ti udah disemayaka Allah Taala ngagai tiap-tiap iku orang ti perechayaka Iya di dalam pengidup iya. Nya alai, seterusnya, ti kitai meda iya ke penudi endal, kitai enda tau enda merening ngagai Tuhan. Kitai meda nya ayat kedua. Kitai tau macha ayat kedua. Kitai enda tau enda merening ngagai Tuhan Jesus dalam pengidup kitai. Pengarap kitai mesti bepanggai ba Tuhan pengarap kitai. Pengarap kitai mesti bepanggai ba Tuhan, ukai bepanggai ba mensia pengarap kitai. Nyadi, pengarap kitai mesti ba Tuhan Jesus siku aja. Laban kitai nemu Tuhan Jesus nya meh Tuhan ti udah datai di dalam pengidup kitai. Iya udah ngelepaska kitai Tuhan Jesus. Nya alai pengarap kitai mesti merening ngagai Tuhan. Laban Tuhan Jesus udah datai dalam pengidup kitai, lalu nengah pemati Tuhan Jesus menyadi lebuh maya iya nama nama nya udah tembu ngereja pengawa iya, iya ngemansutka leka jaku udah tembu, udah selesai ke. Jesus udah nembuka pengawa iya di dunya tu. 2000 taun tu udah lalu, Iya udah ngelepaska kitai ari penti pemali. Iya mega udah ngelepaska kitai ari tanchang Sitan. Iya mega udah ngelepaska kitai ari semua utai ti ngenanggul pengidup kitai ngelama tu. Nyadi, lebih ari nya, enti kitai nemu, enti kitai meda nama Jesus, nama Jesus iya ngelepaska nembiak ari segala dosa. Nya alai puji Tuhan menyadi. Diatu kitai nadai di baruh kutuk. Diatu kitai nadai di baruh penti pemali. Diatu kitai nadai di baruh sumpah. Diatu kitai nadai di baruh kuasa-kuasa pemetang agi. Diatu mega kitai nadai di baruh kuasa penyakit kitai laban kitai nemu pemati Tuhan Yesus udah ngelepaska kitai ari segala utai ti ngenanggulka pengidup kitai ngelama tu. Nya alai menyadi, kitai enda tau enda mereningka pengarap kitai ngagai Tuhan siku aja, ukai ngagai mensia. Tang ngagai Tuhan taja pen mayuh cabaran ti perlu ditapi kitai dalam pengidup kitai. Nya alai puji nama Tuhan atas pemanah Tuhan ti udah meri peluang ngagai aku nusi jaku Tuhan ngagai kitai baka ke pagi tu mega. Aku percaya Tuhan deka berekatka kitai semua. Aku percaya Tuhan deka berekatka kitai di dalam pengarap enggau di dalam pengidup kitai mega. Nyadi kitai nutup jaku Tuhan tu ngena sampi, aku mai kitai besampi. Allah Taala Apai kami di sorga, terima kasih atas peluang ti manah diberi Nuan ngagai kami semua ninga jaku Nuan. Jaku Nuan jaku ti berkuasa. Jaku Nuan jaku ti idup, nya alai kami pechaya jaku Nuan tadi mega Tuhan deka ngenegap ngeringka pengarap kami ngambika semakin hari semakin kami kuat dalam pengarap kami mega Apai. Taja pemayuh cabaran ti perlu ditapi kami Jesus, tang kami enda mudah lari ari Nuan laban Nuan Nyadika penulung kami, Nuan tetap nyereta kami mega Apai. Terima kasih Tuhan, puji nama Nuan Tuhan Jesus, dinga sampi kami. Dengan nama Tuhan Jesus kami udah besembiang. Amin. Jaku pesan ku ngagai kitai semua, ngagai raban gereja kitai baka ke pagi tu. Kitai enda tau enda nyaga diri, diau di rumah, stay safe, stay at home. Terima kasih.